Sumaq inti tayta, hatun kamachiq lluy teqsi muyuntinpi, sumaq quri chukcha k'anchaynikiwan sapanka llaqtaytan k'ancharimunki. Hatuntan qhawayki kay lluy saminchasqa llaqtakunaman kallpakunata churarimi runakunaman hina. Chayta mañakuyki tukuy sunquywan. Kay sipas wawaykita sunqunta llamllarichiy, pukllarichiy munanakuypi hina allin inkanwan purinanpaq. Kawsayta churarimi waynalla kachunki. Sunqunmi t'ikari misk'imanta aswan misk'ina, sumaq panallay kusikuypi tarikuy kunan pacha. Ama llakikunata qhawaspa aswanmi sumaq chhiw nispa puriy allinta. Chayta mañakuyki.